Llano y cuesta abajo. Carallo. Ahora la rampita esta es descachadísima. Pois a correr o mellor tamén. ¡Bravo! Hostia, levo número un por algo será. Hai algúns truculentos, chaval. Nada, eses son os que van ganar. Bueno, correr a pie tiene lo Si son suyo. 10 kilómetros correndo a pé, claro que Cuesta. como andes ben en bicicleta, pero ao mellor hostia, pois eso do tirón. Este non creo que sea un corredor. Ah, es una bicicleta montaña. Hola, buen camino. Eses acollen. Hola, buen camino. Vamos, que te lleva un par de minutos. Más o menos. Un minuto. Sí, no, casi 2 minutos. Ahora sí, ahora veñen todos. Buen camino. Chao. Vamos, vamos, ánimo. Por dentro! Al final se ha puesto con un poco de calor, ¿eh? Sí. Ahora debe haber 24 grados tranquilamente, 25. Bien más. Venga, que van aí. Aí, dicir, me cago no chaval de Dios. Van aí, me cago nin un día se... Xa non se me... Joder, cómo para. Vamos, que van a un minuto primeiro. Que ten ganas de mexar ou non? Vai quitar fotos. Vai quitar unhas fotos. Hostia, ese é maior, eh. Ese xa era maior. Aínda che queda un recorrido de carallo, eh. Se pagasen impuestos de rodaje como pago eu polo coche, non había ningún aquí. Os motoristas igual, eh? Palabra. Impuesto de rodaje e seguro. Que hostia é iso cortar o pueblo que non podo sacar o coche da casa? Venga, home, mira, merda, da alcaldesa, de puta Bueno, non é a gusto de todos. Eh? Non sacar o coche da casa, non. Ti sabes pa onde vai? Que? Vai pa un bar, pa ir a beber, en San Campo. Pa alí onde dicen. Vamos, vamos! Desa forma non habería deporte. Estou porque os fillos del, como non ten fillo, non fai deporte. Que ahora con tanto bicicleta ya debían de ir preparando alguna zona de carril bici pa andar bici. Non pasou un rouquiño. Non pasou un que corre comigo. Pero el practica isto tamén. Fai 2 anos, vai facer 2 anos que morreu o irmán. Tamén viña de correr un... E de noite apareceu morto na casa. Pois aquel vai, buf. Ainda queda aí un quilómetro ou máis por chegar ao bar. Pa onde vai? Que alí Vai tomar os viños al lado do circuito de cars, alí detrás. No, máis pa diante, onde fan a festa alí en San Campio, logo cando En la iglesia. Sí. Allí en el centro cultural, allí en la iglesia. Pois aínda lle falta 2 quilómetros tranquilo. Oh, por iso non pudo sacar o coche. Se non ten que esperar unha hora. E non debe querer esperar unha hora. A ver se abre logo a carretera, porque ao mellor estes xa non viñeron nin... Estes aínda sí, pero... Mario, Mario, Mario. Vamos, vamos. Ya. Dios. Pois este repochiño, claro que pinga. Sí, bueno, alguno lo pasó bien y ahora venía ahí uno que venía, el pobre. No, algúns parece, pero outros... Pero esto de mojarse en el agua y después coger la bicicleta, el agua no debe ser bueno para... Venga, venga. Venga, ánimo. Bandera, ¿qué pasa? ¿Vienen más? Hasta alí veñen fuscaos, pero despois. Venga, que falta pouco, hombre. Hostia, mira el hijo de... Ese corre en atletismo. De reverendo. Ahora métese todo Dios, eh? Hostia, aquel xa non é capaz, tío. Rompería ya a bicicleta. Ah. Pincharía. Dios. Algunhas son bicicletas tamén moi malinas, eh? Ao mellor vaino facendo andando, porque ahora quédalle pouco tamén para chegar á meta. Hasta Porriño aínda, desde aquí aínda hai un quilómetro e medio hasta o centro, polo menos. Pinchou. Falta pouco para chegar á meta. Sí. Un quilómetro y medio hasta el centro de Porriño, más o menos. Quilómetro y medio me queda, no sé si Sí, pero é llano, hombre. Venga. Pero voy pinchado. Quilómetro y medio Bueno. pasado. É mellor chegar e non a retirarse. O 2 quilómetros. No, dos. Dos, hay dos hasta el albergue desde allí abajo. Bueno, quilómetro y medio hasta el ayuntamiento. Vai joder o malo que non eixo. Vaya escala ya a roda toda. Sí. Bueno, el... Vienen más, parece. El arrancou, eh. Pero esas bicicletas no llevan algo de Sí. para antipinchazo. Sí, pero era unha bicicleta normalina. Ao ter unha bicicleta normal. A bicicleta esa do vídeo ese que te dice vale 6.000 euros. Cuidado, eh. Es que falar así de miles de euros en una bicicleta, iso como Sí. o que vale un coche. Elite, eh. Xa pode andar sola porque... Vamos, vamos, venga, vamos. Veña que estamos a chegar. Hostia, son chegueles, hostia. El otro día la carrera esa de Changue y Rías Baixas que hicieron ahí en el polígono y en Sanguiñeda. Mira ese gordo, chaval. La contrarreloj. Venga, todo llano, que 2 quilómetros falta. Y el viento a favor, que creo que sopla del sur. Pues por la zona de Ponteilla, arriba del Louro, la altura máxima son 150 metros. La media así, 50 como mucho. Veña que ahora todo llanear. Las rampas que hay pequeñas. Ai. Pois queda correr, como teñan que facer 10 quilómetros. Si, no, algún non sei se aparcarán. Vamos, vamos, eh. Que aí a meta xa, hombre. Me cago en un día esta merda. Hostia, pero algúns aínda veñen. O que pasa é que estes son os de nadar, nadar, máis feitos á natación. Mira, pa este se ven aquí a... Este non creo que veña. Ese non ven. No, non leva dorsal ni nada. Va pa allá, pa dirección contraria. Venga, vamos, chaval. Cuidado, que podes ir abaixo con esas mariconadas. Bueno, parece que Ahora o parece último. que voy pa lá. Venga, queda pouco. Queda pouco con bicicleta, eh. Despois a correr. La primera chavala que veo pasar, ¿no? No pasó ninguna mujer más. Bueno, seguramente al correr vienen por allí por Torneiros, así que voy por este lado. Deben de ir por allí, dan unas vueltas allí. Por aquí no van a pasar. Por aquí no pasan. Está marcado allí unhas flechas. Sábado 27 de mayo del 2017. Atios, triatlón Tui Porriño parece. Vamos, 9 grados de subida, pequeña. Veña, corre que igual alcanzas algún que va moi lento. Yes. Faltarán moitos. Eu creo que por lo menos 10 minutos máis máximo. Río Louro. Pero Pero quero que. Vamos. Que? David, eras tú o Óscar? Sí. Debe estar viniendo, llegando los últimos. Non sei. Después pasan por aquí a correr, ¿no? No, por Porriño. Por aquí no pasan. Las flechas azul. ¿Entonces qué son las flechas azules? Como? Las flechas naranjas esas que hay por aquí. Non o sei. El otro día hubo algo de bicicletas por aquí hace unas semanas. Ah, sí.